Selamat malam. So, ada yang telepon tadi? Iya. Kalau Bapak mau rujuk. Oh. Mau rencana rujuk ke Malalayang. Terus? Ini mau kasih tahu dulu, mau kasih informasi dulu ke keluarga. Apa mengharuskan dia dirujuk? Dasarnya, karena Bapak pe saturasi bertahan di situ di bawah normal terus. So kase oksigen pa torang ini sekarang sementara so 20 liter. Itu so maksimum. 20 liter so dobol dang. Harusnya dia naik saturasi. Ini Bapak pe saturasi, observasi dari tadi subuh, masih bertahan di situ terus di 84. Terus kalau mau rujuk ke Malalayang, dia tetap berstatus ke pasien seperti ini? Sama. Isolasi. Sama, sambil menunggu. Tapi torang lapor pa dorang kalau yang mana pasien so ambe akang PCR. Nah, di sana pa dorang, dorang mau PCR ulang. Tapi untungnya di sana dorang PCR cepat. Cepat dang kaluar dang. Iya, soalnya keluarga berharap PCR ada kok. Itu no. Terus hasil rontgen dan sebagainya. Kalau hasil rontgen kan dari sini so ada. Bapak pe foto kan memang pneumonia toh. Deng swab antigen yang positif. Nah, yang apa, yang kendala sekarang ini pa torang hasil PCR yang belum. Kalaupun mau rujuk di Malalayang, dorang mau screening ulang sama deng torang di muka. Jadi dorang mau foto ulang, mau periksa apa, PCR. PCR di sana depe untung cepat keluar, 6 jam kurang lebih pa dorang. Nah, seandainya dia negatif bagaimana? Nanti dorang, kurang dorang pe tahu di sana itu. Mau alih rawat sama deng torang di sini no, kalau yang negatif, PCR negatif. Nah, mungkin masuk di ruang isolasi kalau negatif. Tapi untuk sementara pasien pe observasi itu di IGD. IGD yang khusus pasien suspek deng terkonfirmasi. Dorang pe IGD dang. Belum mau bawa langsung di ruangan perawatan untuk pasien COVID, nah. Mau observasi di situ sambil menunggu hasil PCR. Kalau di Malalayang. Tunggu, kita mau telepon ta pe kakak dulu ya. Silakan. Pe lama kita ada kase tinggal kampung halaman yang kita cinta. Da pigi jauh ke negeri orang. Cuma mo cari sesuap nasi, mo coba roba tu nasib ini yang so talalu susah. Da kase tinggal pa mama deng papa. Mar apa yang kita dapa, hidop di rantau cuma tatamba susah. Mo pulang kampung karna so rindu So terlanjur malu. Karna dapa hindar pa mama deng papa, kita musti pulang, mo pulang di kampung. Mar apa yang kita lia, dorang dua so jadi pusara. Maafkan kita, Mama. Maafkan kita, Papa. Kita nyanda punya apa-apa. Nyanda dapa beking Mama deng Papa bahagia. Maafkan kita, Mama. Maafkan kita, Papa. Kita nyanda punya apa-apa. Nyanda dapa beking Mama deng Papa bahagia. Kita minta maaf. So lama kita da kase tinggal tu kampung Biau Lapi yang kita cinta. Biar so lama kita da kase tinggal, mar kita tetap inga tu kampung Biau Lapi tetap di hati. Di sana ada kita pe mama deng papa, ada kita pe basudara yang salalu batunggu kapan kita mo bale, mo lia pa dorang samua. Oh Tuhan, kase kita kesempatan mo pulang di kampung yang kita cinta. Baku dapa deng dorang, jabat tangan deng dorang, sebelum Tuhan mo pangge pa kita. sana ada kita pe mama deng papa. Ada kita pe basudara yang salalu batunggu kapan kita mo bale, mo lia pa dorang samua. Oh Tuhan, kase kita kesempatan mo pulang di kampung yang kita cinta. Baku dapa deng dorang, jabat tangan deng dorang, sebelum Tuhan mo pangge pa kita. Oh Tuhan, kase kita kesempatan mo pulang di kampung yang kita cinta. Baku dapa deng dorang, jabat tangan deng dorang, sebelum Tuhan mo pangge pa kita. So lama kita da kase tinggal tu kampung Biau Lapi yang kita cinta. Biar so lama kita da kase tinggal, mar kita tetap inga tu kampung Biau Lapi tetap di hati. Di sana ada kita pe mama deng papa, ada kita pe basudara yang salalu batunggu kapan kita mo bale, mo lia pa dorang samua. Oh Tuhan, kase kita kesempatan mo pulang di kampung yang kita cinta. Baku dapa deng dorang, jabat tangan deng dorang, sebelum Tuhan mo pangge